Nwa baby, ye mi fegi. Nwa baby, ye mi febi. Nwa baby, ọkwa n'abalị a. They say, ela da la da da go. Ife bana ga bago. Ụmụ nwanyị na-epegharị, oburigbago, oburigbada. Baby, baby, fire dey go. All the girls don kolo. Now, Yo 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 and Judy Ekwensu na kolo. It's not all the girls. I know say some of una know the song. Ife dana da da go. Ụmụ nwanyị na-epegharị, eburugbago, eburugbada. Baby, baby, fire dey go. All the girls don kolo. You want the kpele kpete kpete kpem. My people, e don sakpo again. E don sakpo. They ask me, say, where is sakpo? They say, if fast leg dey waka, there's fast eyes dey follow am. If you think say you wise, we go tell you say you dey learn. Tell me where you go go wey we no go notice you. Tell me where you go go when e be say we no go see you. Tell me where you dey go. Anywhere you put leg, say or do, we go catch you. And it's not a joke. Yo, Yo, Yo and Judy Ekwensu. Anywhere una go, e no dey surprise you say we dey catch you. Anywhere una step una leg for, e no dey surprise you say people dey know. Say people dey know. E no dey surprise una. They dey show us say they dey airport. You dey show airport, you no dey shame. You dey show local airport, person no go hear word. I said, come here. If I catch you there, come here, my friend. How many times? How many times have I warned you? Respect girls like Stay, stay, stay. Keep your hands there. Keep your hands. By the time I'm done with you today, if I'm done with you, next time you will never disrespect any girl I bring here. Keep your hands there. Okay, keep your hands there. Open this thing. Shut up. Shut up. Open this thing well. Set it, set it. My friend, stay there. If I hit you first one, you say, "I love you, brother." Can you hear me? Second one, you say, "I love you so much," and say, "Thank you." Set it well. Me, you get. Set it, my friend. It has nothing to do with you. Stay here. One, what do you say? I need, don't say Jesus. What do you say? Thank you, sir. Thank you. Say thank you, brother. Thank you, brother. Two is coming. Stay well. Jesus, Jesus, Jesus. What do you say? I love you so much, brother. Good. I love you. Tell me I'm the best brother in the world. Best brother. And I am handling the issue very well. You are handling the Stay there. One more. Stay there, my friend. Stay there. Hey! Yo, Yo, Yo. Who did this to you? My people. Na your voice una dey hear just now. I say make una take ear hear his character. Jagba, jagba, jagba. Nowhere Judy Austin no go push am to. Na the video I dey watch now wey they take fly. They fly all the way from, he fly from Abuja to Benin. From Abuja to Benin, I think it's 1 hour, 30 minutes or something. Now he fly, bam. Hollandia. Make una come, make una come answer wetin he go do for Benin o. Make una answer wetin he go do for Benin, 'cause na pursue dem pursue am for there. They chase am out for there. You think say Benin na Akure or Ibadan? Or where you dey go again? Ijebu Ode, sorry. Ijebu Ode. They deny am flat. They pursue am. In fact, wetin they do, I no believe am. Now, na juju Ekwensu connection o. Na juju Ekwensu connection. When they finish for movie location, he call somebody for Asaba. The person say make he block am for Benin. That he have a strong native doctor wey he go carry am go for Benin. I think the side wey they call na Nwe side, something like that. Nwe. Na the person say go carry am go for Benin. Now, if somebody tell you say God no dey work, God, e dey work. May Edochie brother company, they wan buy plantation, rubber plantation, and they have been negotiating up and down. No be him dey do am o, he go give am contract to people, people go dey do am, they go dey bring the money for am. If he buy am, he get manager. That one go dey manage am. They go dey pay workers. The one wey remain, they go send am for am. So today of all day, na him plan to go see the rubber plantation farm. And today of all day, na him yo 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 and Juju Ekwensu decide to go Benin. That's the same Uhen side. God, you dey o. Who say God no dey? God dey. And he dey watch over all of us. Everything wey each of everyone dey do, God dey see us. Yes. Now, my people, make una listen to me o carefully. As Juju Ekwensu and Yo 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 just dey reach, the girl dey wait for them for park. From airport, they drive to the place. E come be say the village wey they go, na the same village na im May Edochie brother dey come for the rubber plantation. The native doctor wey dem dey go, if you watch them for Instagram, na you go see am, they dey for airport. The native doctor wey they wan go meet, the native doctor pikin, na him be the manager wey wan manage the plantain, the plantation. Na that boy na him wan manage am. You see as life take dey work. Okay, just ask yourself, say why today of all day? Why come be say na today May Edochie brother choose to go there? Why come be say na today na Yo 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 and Judy Austin dey go there? You don bother to ask yourself? You don bother sit down ask yourself this simple question? The answer is no. You have not asked yourself this question. I laugh. Now, immediately Yo Edochie and Judy Austin dey reach there. Wetin make Yo Edochie and Judy Austin go there is because of Daniela. If papa say he want make dem do am to drag her back for the girl, as they don buy Leon Edochie, they want to buy Daniela Edochie. Now, the pot of juju wey they supposed to give them, make dem carry am go May compound. Na today they say make dem come carry am. Before they reach today, they don already call with that girl, they don arrange. The man don do am, but the man said the people wey he wan perform the ritual, he need to put the thing in their hand. If no be that girl get am, he no go fit do am for that girl. So the ritual need to be performed in Yul Edochie and Judy Austin's hand. While May is in Dubai doing her business, these ones are here planning evil against May and her children. Now, tell me wetin Daniela do you and Judy now, like right now. Wetin Daniela and do Judy and you? Why Judy and you, all their mind, their liver, everything they think about is Daniela. They never think of anything good. Like their problem is May Edochie children. Wetin you and Judy Austin dey plan to do in their life is to bring May and her children down. My people, every day for the thief, one day is for the owner. Now, because they said, make the boys of May pray. My people, now, una go dey surprise say why you and Judy dey do this. You and Judy is doing this because they are finding solution for their son. Star DK, which is Yo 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 pikin, they say e no dey okay. Allegedly pikin, anyways. They say e no dey okay. So what happened? What happened now is Judy Ekwensu dey find pikin head wey go take buy pikin head. E dey find pikin wey e go kpai, make e own stay. Una don hear that kind thing before? I go repeat am again. You and Judy Ekwensu, dem dey do something to keep Star DK alive. Wetin dem dey do? Dem dey do something to buy head and save head. So they wan take head and save head. That means they want to kpai Daniela enemy so that they go save Star DK. Now, I guess it's clear. So where they go do that thing for Uhe? For Uhe, for Benin, their friend wey they see because of money greed. The girl wey e meet for Asaba, they say the girl come for Benin. He explain the situation. That time I say, only the place for help you now. Eh? And he go carry you go there. It's okay. You go there, give the man phone. I go explain my situation for the man. So the girl go there. He come explain the situation, give the man. As he explain the situation for the man, the man come do the thing with the money wey give the girl. But the man said, Yul Edochie and Austin have to come and carry the calabash by themselves. So this is how the matter take come about. Now, make una dey listen to me o. Immediately, Yul Edochie and Judy Ekwensu get to that village with the power and help from that girl. They enter inside the house. As they enter, e never reach like 40 minutes. Yo, yo, yo. And Judy Ekwensu, they don dey perform the ritual with the man. They receive a visitor. Wow, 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 wow. The man come say, "Excuse me, that visitor must be very big and huge." They now came. Ah, the son come come out. Come dey greet oga, ah, oga, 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 oga. Come dey tell the papa say, "Ah, papa, thank this man for me o. Na me na he choose as the manager for this plantation. Na me come the manager, and they don give me the contract today." Papa come say, "Hey, oga, what can I do for you? How can I say thank you? How will I appreciate you? May Edochie elder brother come say, "Don't mention. Don't worry. It's okay. Any thanks, make we give am to God." Because when God say yes, nobody can say no. If God say no, nobody can say yes. So make we leave the matter, give God. That the man come say it's true that you are right. So dem come say, okay, dem need to go the plantation, go see. The man come say, okay, make him go tell the people, make dem give am 20 minutes. Make him go show una. If he come back. Na May brother come say, "Ah, this cow." Ah, the man say, "Ah, really?" He said, "Yes." He said, "Ah, na all the way from Abuja." He said, "Eh, I know who dey drive this car. Be Yul Edochie and Judy Austin?" He said, "Yes." I say, "Yeah, Yul Edochie and Judy Austin." He said, "Yes." Nice, oga. No vex. If I may ask, wetin dem dey do here? Na the man say, "You no know?" He say na native doctor. Na go say, "Your son no tell me." Na the son say, "Oga, no vex. He probably escape me." Na he say, "Yes." So na he go say, "Baba, no vex again. Wetin these two couple dey do here?" Baba say, "Can you imagine? This man ex-wife, he no allow this man and the new wife to be. This man ex-wife, he wan kpai their first son. Some women can be wicked. Eh? The woman, he pursue the husband. As he pursue the husband, the husband go marry another wife. And the husband marry another wife. Now, the woman no let the pikin rest. Anytime wey this woman get belle, belle go spoil. Anytime e get belle, belle go spoil. Na this first wife dey spoil am. As we dey talk so, their pikin is sick, their first one. Na the first wife sef dey kpai the pikin. Na dey make dem wan replace the first pikin. I say, "First pikin? Who be first pikin?" He said the first pikin, the girl, for this girl, for the boy head. And the man go say, "Na so una dey judge into conclusion here. So somebody can just form lie and give una. Native doctor, una just buy am. Una no dey check if na true or false or lie. Una just carry am." Na I say, "Oga, no be wetin happen. That woman wey you dey talk so, na my sister." Say what? Say yes. Na my sister. Now listen. Na I come explain everything to the man. The man say, "What? May no vex o. He no know o. Say na so the matter be. Wetin dem tell am, e different. Wetin some dey talk, e different. So he no know." Na I come say, "Wait dem." Na I come say, "See dem." So, my people, na so. Na the man come shout, say, "Hey, he no know. Dem lie to am. But dem will pay. He go give dem sickness." Na him May brother say he wan see dem. Na him May brother come say he wan see dem. Dem carry dem meet dem. That is so una dey here. Dem say Judy Austin and Yul shock. E be like say make ground open, make dem enter. E be like say make ground open, make ground swallow dem. So it's true. Una come here to kpai Daniela. Una go pay. He say na lie o. Say wetin dem come here come do different. Make e ask the man. The man dey look dem. See, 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 see wetin una tell me. He say no be wetin dem talk be that o. Ah. The native doctor come dey look dem. That one don surprise here. What is this guy talking about? I go say, "Okay, no problem." We'll see how e go. Make una carry una bag, make una leave." The man say, "No." Dem no carry their bag, dem leave. "I am arresting these two people." Matter change o. Wahala change. He call his boys and security, say make dem hold them. Dem arrest Judy Ekwensu and dem arrest them for that Benin o. Dem come call native doctor, make he come repeat wetin he talk. Native doctor come repeat wetin he talk. He come tell am say, "Okay, you arrest them." Their lawyer don call. He say he no talk. Native doctor say he talk. Native doctor come advise May Edochie brother say, "Leave them for me. Shebi dem no talk. I'm going to lay curse on them." Say as from today, you see these two people, their life will never better. Until dem confess say dem no land on top of me. Until dem use their mouth confess, nothing dem go do for native doctor place wey go work. The man come lay curse on them. Dem come release them. My people, una see waka wey people dey waka, dey pray o, 'cause you no know where dem dey from dey come. Dey pray. Share this video. Love and like, and I'll see you guys on my next video.